on mutual. Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti ya dziko lino yolondoloza nkhani zokhudza bungwe la mgwirizano wa maiko akumwera kwa Africa. Bungwe la Malawi National Examinations Board latulutsa zotsatira za mayeso a Form 4 ndipo Malawi Electoral Commission yadzudzula zipolowe zimene zinachitika pa chisankho chapadera. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti ya dziko lino yolondoloza nkhani zokhudza bungwe la mgwirizano wa maiko akuno kumwera kwa Africa la SADC. Kukhazikitsa kwa komiti iyi kwadza kutatsala miyezi yochepa kuti dziko lino likhale wapampando wa bungweli. Udindowu dziko lino liutenga kuchokera ku dziko la Mozambique. Zambiri mulipoti ili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa komiti ya Malawi Southern Africa Development Community National Committee, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anati kukhazikitsa kwa komiti kuthandiza kuti amalawi ambiri adzitenga nawo mbali yopanga mfundo zofunika kwambiri zokomera maiko a SADC. Malingana ndi Chakwera, komiti iyi yabwera mu nthawi yake pamene zinthu zambiri zakhala zikuchitika mu dera la SADC komanso mu Africa muno. Iwo analangiza mamembala a komiti iyi kuti azika chidwi pa nkhani zokhudzana ndi SADC kuti amalawi adzipindula ndi mfundo zomwe zimamangidwa ku SADC iko. Nduna yona zakunja kwa dziko lino a Eisenhower Mkaka ndi wapampando wa komiti ya Malawi ya SADC ndipo akufotokoza mene komiti iyi imagwirira ntchito. Bwerija la SADC limene lili ndi maiko angapo liwonetsetsa kuti maiko amene ali mu bungwe limeneli akugwirira ntchito limodzi komanso akuchitira zinthu pamodzi. Ndiye kuti zimenezo zitheke pamafunika kuti maiko amene ali mamembala a bungwe la SADC akhazikitse ma national committee amene azithandizira kuchita zimene bungwe limene la ganiza zochita komanso ma program amene akhazikitsa. Ndiye chimene timachita lero ngati dziko ndi kukhazikitsa komiti ya pa national level ya SADC imene zithandizira kamene zigwira ntchito mogwirizana ndi secretariat ya SADC. Dziko la Malawi lakhala membala wa SADC kwa nthawi yayitali. Kupatula kukhala membala wa SADC, dziko la Malawi ndi membalanso wa bungwe la Common Market for Eastern and Southern Africa COMESA. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha timu ya masewera ampira wa miyendo ya dziko lino kuti ikhale ndi masomphenya ofuna kuchita bwino pamene ikupita ku mpikisano wa chikho cha maiko onse amuno mu Africa ku Cameroon chaka chamawa. Chakwera analankhula izi pakutha pa nkhomaliro imene anakonzera osewerawa ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzindawu. Mavuto Kambuwe ali ndi zambiri mulipotiri. Chakwera anati ndi okondwa kuti timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo yafika ndime yotsiriza omwe mpikisano wake ukachitikire mdziko la Cameroon mwezi wa January chaka chamawa. Koma iwo anati timu ikuyenera kukonzekera bwino kuti ikachite bwino pa mpikisanowu. Konse chifukwa cha ntchito yaikulu imene mwayigwira mululanu nali matimu angapo koma kuti mwapambana. Congratulations. Ifeso likozo kukhala timu mu Africa muno. Pakuti patimu ina osati amachita qualify kupita ku World Cup ife kuti zakhala timu mkulu imene. Ndipo mmawa wake wapampando wobongoledesa masewera ampira miyendo mdziko muno wopotanya milandu Manda anayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa cholimbikitsa osewerawa kuti azichita bwino pa masewerowa. Mena mati yankhula anaonesa kuti ali ndi history ya mpira Malawi amaiziwa. Akamba uzadamini malefula mini mpira omwe amachidwera kale kuti inde takhala kupambana
koma tikachita chinthu chizikhala chamtengo wapatali sonza kuti akuti pasefe masomphenya titipangiza zikulu zoposa qualification minaso tikapita ku last 16 kuma quarter finals komanso tipangeso world cup komanso kupanga kwakuti qualify kusangokhala kamodzi ayi tizipanga nthawi zonse. Ndino achinyamata komanso masewero awali munsungama kumphatikizaponso akuluakulu ena anali nawo pomwambo umu. Timu ya Malawi inafika ndime yotsiriza mpikisanowu ndi mapointi okwana 10 itasewera masewero okwana 6 pamene timu ya Burkina Faso ndimwe idatsiriza pamwamba ndi mapointi okwana 12 itaseweranso masewero okwana 6. Matimu a Malawi, Comoro Island komanso Zimbabwe ndi matimu okhawo amene afika ndime yotsiriza ya mpikisanowu kuchoka kumwera kwa Africa. Bungwe la Malawi National Examinations Board MANEB latulutsa zotsatira za mayeso a Form 4. Malinga ndi bungweli mwa ophunzira 138,310 amene analemba mayesowa, ophunzira 57,293 ndi amene akhoza. Nduna ya zamaphunziro a Agnes Nyalonje yati zotsatirazi ndi zosakhala bwino. Amene akugwirizira udindo wa mkulu wa bungweli a Dorothy Nampota wapempha amene ali ndi mavuto ndi zotsatirazi kuti awafotokozere pasanadutse pa 30 mwezi uno. Amene amayimira anthu ku bwalo la milandu a Malawi Legal Aid Bureau mchigawo cha kumpoto ati akukumana ndi mavuto monga apolisi kusapereka kalata za anthu amene akuwayimira. Bungweli lati apolisiwa amakonda kuchita izi maka akatengera munthu amene akumuganizira kupalamula mlandu ku bwalo la milandu. Kalata za ku mabwalo a milanduzi zimene zimafotokoza kafukufuku wa mlandu akuti amayenera kuzipereka kwa oyimira milandu malinga ndi malamulo. Kuchokera ku Mzuzu Sam Kalimira ali ndi zambiri. Mkulu wa Legal Aid Bureau kuchigawo cha kumpoto a Chimwemwe Chithobe Mwale anati ngakhale ubale wawo ndi apolisi uli bwino, maloya ena amavutika kupeza kalata zokhudza mlandu wa munthu yemwe akumuyimirira angakhale kuti amenera kuti azipatsidwa. Iwo amayankhula izi pomwe a Legal Aid Bureau amakhazikitsa foni imene anthu omwe akuwaganizira mlandu ku Mzuzu Police Station kuyimba foni pofuna thandizo la Legal Aid Bureau, ndipo anena kuti kalatazi zimafunika kamba kunena kuti zimawakonzekeretsa mlandu. Nthawi zina munthu akamangidwa amayenera kuti apolisi akapanga investigate muzikalata zakafukufuku wawo zija akazikhazikitsa pamodzi, malamulo kakamiza apolisi kuti zimene zijazo atipase kuti tithe kuona kuti kodi ndumbuni wanji umene ulipo okhuzana ndi munthu tikumuyimirira kuti zitithandizenso kuti tikonzekere kuti kesi tikayiyendesa bwanji ku khoti. Timakhalabe ndi mavuto patali andi ndinakambaponso kuti nthawi zina apolisi ena samvetsetsa kuti munthu akangoti wamangidwa kumene even nkhani sanapite ku khoti munthu ali ndi ufulu pa nthawi imeneja kuti apemphe chithandizo chathu. Ena amaona ngati chithandizo chathu chitakuyambira ku khoti koka. Mkulu wa polisi ku Mzuzu a Dorothy Kawale anavomereza kuna kuti pali mavuto otere, koma anena kuti kubwera kwa foniku kuthandiza kuna kuti apolisi azindikire zomwe akuyenera kuchita pofuna kuthandiza munthu yemwe afuna kupeza thandizo ku Legal Aid Bureau. Ineyo ngati officer in charge ndiyesetsa kuonetsetsa kuti maofficers athu akutsatira cholinga chimene line imene yabweretsedwera kuno ku Mzuzu Police Station, ndipo tikatsimikizira bureau kuti asade nkhawa zonse zimene zizofunika kuchitika ku nthawi zizichitika ndi maofficers athu. Hello. Foni yomwe ayika pa polisi ya Mzuzu anthu azimba nambala 675 mwaulere yomwe idzigwira ku Malawi Legal Aid Bureau, ndipo azipempha thandizo la loya ngati akulephera kupeza loya yemwe si waboma. Malawi Electoral Commission yadzudzula zachipolowe zimene zinachitika pa nthawi yokopa anthu pa chisankho chapadera chimene chachitika lachiwiri. Wapampando wa bungweli Justice Chifundo Kachale wati anthu ena
adawamanga pa zipolowezi zimene zinachitika ku Nsanje komanso ku Karonga. Akachali anena izi masanawa pamene amapereka zotsatira za chisankhochi mu mzinda wa Lilongwe. Tikupatsani zambiri mu nkhani zathu zotsatira. Bishop wa Diocese ya Anglican ya Southern Malawi ali nafe Kalemba wati mayendedwe abwino amathandiza kuti ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Akalemba anena izi pamene kampani ya Easybook Solutions imapereka njinga ya moto ku mpingo wa Linjizi Anglican mu mzinda wa Blantyre. Akalemba akufotokoza. Ife ndothokoza kwambiri kwa anzathu a Easybook Solutions amene atithandiza ndi njinga ya moto imene ipite ku parish imodzi. Ndipo tikuthokoza chifukwa cha mtima wabwino. Ifeyo ntchito yathu ngati ansembe timapita malo osiyanasiyana, nthawi zina zimachitika kuti mu parish imodzi kuli wansembe mmodzi koma ndi ma station mwina kupitira 8. Ndiye kuti ayende kuchokera malo amodzi kufika malo ena makhala kuvuta kwambiri. Ndiye mmene tapeza thandizo limene lili zitsangatira wansembe okuli parish kuti azitha kuyenda kuchokera pa station imodzi kupita pa station imodzi. Kana sokupanga mapemphero ma station angapo pa Sunday imodzi. Mulungu amatidalitsa anthu fe munjira zosiyanasiyana. Mdalitso liwonse umene Mulungu amatipatsa ngati ana a Mulungu umakhala uthandizira kuti tithandizire anthu ena amene ali osowekera. Mkulu wa kampani ya Easybook Solutions a Samson Fiado anati anaganiza zopereka mphatsoyi atadziwa kudzera pa masamba a mchezo za mavuto amayendedwe amene mpingowu wakhala ukumana nawo. So ifeyo titakhala pansi titaona pa Facebook mene akuvutikira parish ya Linjizi Diocese ya Southern Malawi Anglican, ndinachitenga ndithu ndikupita nacho ku management team ya Easybooks ndikukakambirana kuti kodi tipange motani, tithandize motani, tithandize bwanji. So sinapezeka lena kuti ndithu team inapereka go ahead kuti ayi tikhoza kuthandizirapo ndikugula njinga ya moto imene akhoza kumagwiritsa ntchito abusa ku Linjizi. Kuzeranso apo kuti mwina kuchitenga chinthu ndikukasiya nacho ndikupita nacho ku management team ya Easybooks. Pa ine ndekha ngati munthu ndathandizidwa kwambiri ndi anthu akufuna kwabwino. Kuyambira ku secondary school ndimathandizidwa ndi diocese, ndimandilipira school fees, ku college ndimalipira school fees ndi Joseph Panda Foundation. Chifukwa kuti zimandivuta when it comes to zokhuza chumazi zimavuta kwambiri. Nthambi yona za ubereki ku nduna wa zaumoyo yapereka katundu osiyanasiyana komanso makina othandizira kugwira ntchito pa chipatala cha Tcholo pa boma. Katunduyu amupereka lero mbomali yankho Seunda ali ndi ripoti. Polandira chithandizoche bwana mkubwa woona za umoyo pa chipatala cha Tcholo Dr. Dennis Solomon anati ndokondwa polandira chithandizoche chifukwa choti chathandiza kwakukulu kutukula ntchito zimene zimagwiridwa pa chipatalachi. Katundu ameneyi ndi osiyanasiyana, kuli bedi lomwe timapangira ma operation, mabedi angaberekera kwa azimayi, timati oxygen concentrator zimene mathandizira kuperekera mpweya kwa ana amene abadwa ndi phuma ndi zina zotero. So katundu ameneyi atithandizira kwambiri kumbali ya kuwathandiza azimayi athu oyembekezera amene timavutikabe mwapo ndi apo kuti tithe kupanga ma operation kupanga ma operation moti munthu amene apanga operation mo takasuka komanso azimayi amene kumuthandiza tithe kumuthandiza mabwino. Afane Kajale ndi bwana mkubwa ku nthambi ya Reproductive Health Directorate ku unduna wa zaumoyo, ndipo iwo adafotokoza zotere. Ku Tcholo kunoko tinabwera kudzapereka katundu zipangizo zogwirira ntchito zimene kuphatikizapo ngati bedi limene amachitirapo ma operation mu theater komanso mabedi oti azimayi azichirirapo ndi katundu wina wambiri wosiyanasiyana. Zinayambika mu chaka cha 2019 mmene Malawi inali imodzi ya mayiko amene tinakhudzidwa ndi mvula ya mphepo ya mkuntho pa chizungu amati cyclone Idai. Ndi nthawi imene yoyo titakhala pansi ndi bungwe la UNFPA limene timathandizana nawo tikudziwa kuti azimayi monga atsikana komanso azibambo omwe anakhudzidwa ndi mphepo ya mkuntho imene iyi
ndiye kumapezeka kuti zipatala kumafunika zida zoti azithandizira azimayiwa. Ndiye titakhala pansi ndi a UNFPA tinapempha kuti tikufunako zinthu zoti tigule zosiyanasiyana zimene mwaonazi. Katundu komanso mankhwala amene afika pa chipatala chino komanso zipatala zina ndithu mdziko muno nzandalama pafupifupi $1 million ndipo zimenezi zagulidwa ndi a UNFPA ndi thandizo la ndalama kuchokera ku banki ya ku Germany yotchedwa KfW. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti ya dziko lino yolondoloza nkhani zokhudza bungwe la mgwirizano wa maiko akuno kumwera kwa Africa. Malawi National Examinations Board yatulutsa zotsatira za mayeso a Form 4 ndipo Malawi Electoral Commission yadzudzula zipolowe zimene zinachitika pa chisankho chapadera. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19 komanso muteteze anzanu. Muna indine Ronald Mpaso, pitizani kuonera wireless yakanema ya Times TTV.